wisata yang itu lagi hilang. Kalau hilang kusir dan lain sebagainya. Bene lah, lo banci. Tai si, itu juga tai si ka lewat. Buat naka. Adi teh teman kami buat naka. Ada kena kena buat nakin. Sisanya malam lah dia buat. Ola buat. Tapi itu saya kan buat naruh nana, masa ini melalui meja kuat naruh. Buat ini. Ya lah, udah yang penting. Partner je tadi pedemu ini. Saya tinggal kerja di sini, partner. Pas lagi anak lagi di tengah, di rumah. Anak ke Sembiring, di Sembiring nah, nana. Begitu dah. Begitu dah, indong nampak lagi akan informasi. Sadap, lok dap, dek, melala. Api Sembiring nah, nana, ka. Limpat anak manuk Sembiring nah, ini. Ibu si naruh di kitik tengah niki. Bagi denga, jadinya. Bagi denga. Empat sange dalu, na sange ende. Dalu di tengah galang jago ni. Telu sange berune, sada anak si biringa. Mejah sange ngepas bes. Terus dia pernah sange bande. Jadi, apa dia mau kita terjadi, pernah minta dengannya. Pada bukan mikir. Cengko netes makan darat ia. Anak sada kasih biring nai-nai, anak biring indong ni. Empat beranak ni. Telu dilaki, baru sada dilaki. Galang. Kerja tahun ini berat sekali. Sedih lah kita baca galang ni tadi. Kerja tahun ini kali pacet mat kali mat paksa urus surat, surat pindah. Ada tanda pe gudung ban ni. Kai. Surat cuma setukur pulang balik, sudah itu. Urus sertifikat tu. Kurus ni arah Hebron nadu dulu. Panasen, panasen sada juta setengah. Nadu dulu. Tetap saya bilang pengudu aku putih dari. Nah, kerja Sintia sange mikir anak mula ku dia. Supaya penguluan deh. Dek, enggo ndekah mabas kantor penguluan surat kami lagi dan penguluan ini. Tapi lah kota kesian nanggung mereka, pecat gagal yang Tuhan. Cina, pelajari kayak tekuni pai kantor ini. Cina, cenggo latah kami penggo dung sertifikat dunia ini. Suruh kami lagi Apri, anak itengku si nomor 2. Pindo man tigan sena ning kami. Lisin Jumat, sewa Jumata. Sewa Jumata mesti tigan. Pindo man tigan sena. Bias sada juta setengah ngenca nina, bias. Sentas sada juta setengah, nda basian nang mene. Kata pecat kami keri. Lanai kata enggo ini kami kerina. Apa udah anu, apa udah anu emosi kan. Nah, kerja di pemerintah gitu nggak bisa gitu. Dia bilang, "Lo, maka tak perlu kita benar nih, kita perlu mate laman sejuta setengah." Bisa dia masuk guna kan anak dia ikan. Sena adi kari pecat kari ning, ya udahlah ning, galari kami. Mundaran gua cinta surat dulu. Surat kematan. Surat kepala darah, kamu goblok darah. Coka kami 160 sekilo. Coka karo 16. Lah. Nah, coka bilang tapi Terus bagi. Maka tradisi. Yang nyewa itu masih 2 hektaran. Sewa kena jauh. Dua kali lagi kan setahun berani. Saya pernah aku teroken kelak jauh dah aku jena, 100 kilo dah. Beras ni, 100 kilo. 12 goni bahkan aku. 12 goni biji. Tapi baru dua tahun. Dua kali banjir Bandung, rezeki. Kami 160. 100 kilo ya. 1 juta 600 ini. Tidak jadi itu. Belum kita berak dengan susu. Tapi sewa juma 2 hektar. Sekali rani 4 sa, 4 sa kali 1000 bener sada sa. 1000, 100.000, 1000, 1000. Sada sa. 10 juta bekenna sa. Sagi pernah bekenna 10 juta, sewa juma. Ini kami bekenna. Tapi aku nambahi pembantu mama. Tersehat aku. Jemur-jemur coklat lagi aku rumah mangasup mengangkat. Tersehat aku. Meriah kam meriah, sanga rani coklat e. Kerahi-kerahi bibir mabulangan, panglongan, mana. Ya, bagi dua ada sekalak Jawa ndai. Kawan Jawa ndai ngian ise si Malanjau Selatan. Ngian ise. Maka kata 100 kilo, kata 200 kilo beli kan. 700. Cili ka sebenarnya pangkas ini, nah. Pangkas, ada kan pangkas dalam lingkungan, nah, bagi kan cocok. Pangkas ini, pangkas ini, cocok ini. Bagi dak dari 5 juta nina, kan dari kita 2 juta. Kan sini lah, foto rasanya. Foto dulu coklat dan nampak iting ini. Terlagu kami bapandu e lagi kami denang sikap besar. Bikin kami nabang sekali untuk aku diri. Disandang itu kecil. Terus kucing di Marta dah kan. Cak gimana anak-anak tadi? Anak-anak tadi tidak sadar. Mati. Pindahken, nai. Pindahken nangi. Tak kuja-kuja. Dia malu aja, dia semangani kata-katakan ke anakku. Labo, buat ngataken labo. Aku yang ngambil ina ndai. La makin taruhken. Aku yang ngambil ina ndai. La makin taruhken. Enggo, suruh anda kubuat. Ambil ember ayam iting itu nih, enggo kubuat. Suruh anggota nami banci. Gua maka la suruhna kalak ah. Kalak ah lah apa-apa je. Oh, lah harus name ia suruhna. Kalau ula je erban gecek je rusuh. Salah apa? Udah ya, Bang, udah dipakai ini nama semua nama, Bang. Lo kalau merawat. Dan perlu kadang pandai yang menghabisi. Itu kayak Bu Aja. Je. Jenda. Kami lit dua kamar datas ah. E pe banci sewaken, la melungun. Si dua e saja gia si empat puluh kan nggit kalak e. Seram kalau dua kamar. Nah, maksudku ini kan dua kamar. Telu. Oh, telu. Telu, empat. Empat kamar, lima kamar kelas sejarah. Ban gerbang nara gelah ula kam terganggu. Araha, adi renda kira muli-muli kam terganggu kang. Oh, ara. Yo, adi jadi ara, ya, are iya. Keluarga tama je. Nah, kam la bebas masalah. Nanti perbingi. Nanti perbing BR, kepala bing BRI. Ia ada kena sada anakna ras pegadaian sada BRI. Langgar di video saya sungguh baju anda. Enggo kami nyewa di atas ia nina. Nda ukur kami, cocok ini mak, nda ada kawan kalian nina, widindu enggo. Anda dandang, enggo sakit bagi aku. Enggo sakit-sakit aku jabe babana, nukurus babana. Saya cerita bagi kami. Sering kali mama ini masak. Udah berapa panci kami meledak makaroni ini. Nggak ada pembantu mama ini dulu manis, nggak ada. Dia aja yang masak ini. Berarti itu gunana di sini, masak kedelai tadi, bakar ke rumah kita kayu ini. Kamar kasur. Nangigit galang sewa. Kalau cerita misalnya dia nangis. Kelalit mana nande ke rumah nina kai, kan nande, aku kan nangis nande. Kelalit ke mana rumah. Rindu pe bagi kan, tama jelma je mak kelalit man kena nina kai bagi. Adi rena gerbangna terganggu gang kam, berngi ka keren ke rumah. Tengah berngi ka keren ke rumah, tah tengah malam. Kita kayak. Lalu ban gerbangna jam ya, tetena aja digantina ke rumah sih. Di keluarga ada kam, belum masalah. Dia anak muda garis begitu. Tapi nina sage ibu e bang, lit nge. Tapi yang laki-laki ribut, ribut. Lah, ribut kin, je pe ribut tengah berngi. Kudarat, tengah berngi pe kudarat, bas kudarat nge. Bas jam 3 e, joh ke, kudarat masuk, joh ke, masuk. Ngoli-ngoli lalap. Gawang itu jam 3. Jam 3 kena medem iki. Aku terganggu itu. Oh, de, darat erdahin pekandu jam 11. Tengah berngi aku darat, aku darat. Ada si di Bure saja sepindu, ma tetap ka terpaksa bane, na jangan tersewa isa dua mungkin. Perbengen dadi ke rumah nganci, ke rumah ne. Gabe teman mama e rumah, nganci. Ia udah gembira, ia baci ngoli-ngoli ia ke rumah nina dena. Sina udah dua naji anakna, ras ser-ser. Enggo kepala bas bini, ras ser-ser. Nande-nande, nukurus nande ne suku je. Kami, rantangan nge kami tinggi. Tapi ni semama e masak ni. Ta masak seperti, ta masak kai, kai. Kami kan mes terbakar ya rumah saja. Ini kan ada yang tinggal bisa tengok ini. Nggak bisa aku tengok ini. Kok di atas dia, di atas kan nggak bisa aku tengok. Ah, kamar seduh age merapiken lebih na bersihken. Sama karpetna mamanya. Sangi kusuk tertotokan rumah te, Bu. Maka Markus nina, mau berangkat ke Jakarta ya pagi. Nina bas si deke nina. Ipak lagi penuh nina. Ini lagi penuh, Pak, nina. Lagi sekali, kepala tetap sekali ini. Tapi mereka 200 ada baru. Sekalak Karo ndai isi nawar-nawarken dalam kirim kai pilih. Aku suka sakit aku. Biar dia. Ia bilang, sada-sada ia rumahna mate kali bapana mate. Jabu ia turang, turang nang terus mamina. Ia nanti sada rumahna. Adi berhenti anda empo itu banci ke. Minum ini lagi. Enggak ada ini. Ini masuk. Setengah. Dia itu dah nganu dia. Berbeda. Dia agak tuh, sudah 200. Agak grosir ini, grosir buah-buahan, tapi ya, ngincer-ngincer begitu. Sing kira-kira ini, tukang cuci buah-buahan. Nanti nang bikin apa tuh ini? Dengan mana perlu nanti nah. Lagi banci jadi teman ini, kena ngedas, bola lit kena gagas bikin. Toir jabu pendok sangkep kandang jenda nari. Mama ia banci make rumah nandi ini gitu. Dosen, apa sih masuk? Di laun mulih. Nggo mpo kini ya tuh? Nggo mpo. 20 enda. Mana Gilang? Roy mandi juga lagi ini. Kurang kak bikin jalan cocok nih. Udah bina nak jajal ini. Nah, Gilang bawa ini. Untuk istriku kok Mama Emily ini. Ginjal, dapat ginjal, stabil. Dahin Joy nda kai kin? Dahin. Dahin Joy nda kai? Pas apa? Showroom. Oh, showroom. Astra, Astra. Di Brunei ndai? Ah, di Brunei ndai bas si Logi. Sekali ada masuk Logi. Ya, bagi sekolah, bagi bibi mari, bagi. Nah, bagi si manajeran, nah, bagi. Di Solo. Kami ada ini. Nah, kerja ini kan, iya, lebih panggang bahan, nah, panggang, nah. sakit. Enggo sakit jantung. Kami banci ngurus ipang nanga. Enda ngenca terarap ngenca anakna. Sada. Sada tutur ka. Maka merawa bibindu, apa ndai bangna situlah. Engkau pagi bana kena sasaran nene, nene. Gutul. Enggo lit pe kena dena jumana 1,5 M dagang. Enggo bagiken anak-anak ni. Si diberu, ia si diberu sada ngenca. Bereken jama 300. Si dilaki 300 duana. Kena bagian rumah sakit bapana, asa bapana ndai kai. Rumah sakit aku. Jabu bin anakku ende. Paksana Joy, Joy, AKP Joy. Anakna jenda sebenarna lagi. Kedua anakna. Paling kedua nande, nande, naik itu, nande, naik sedikit, apa udah, apa udah sampai terpaksa datang tadi ke rumah. Anak kena nih, anak-anak, mana dia ganggu dia silang.